Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws lawm. Kuv yuav coj nej mus qhia txog ib tsob tshuaj na, tsob tshuaj uas kub hnyiab lawm coj los pleev na, muab coj tsoo coj los pleev ces zoo kawg nkaus li na. Yog tias koj tsis noj dab tsi phiv ces koj muab cov tshuaj no tsoo coj los pleev ces thaum nws zoo lawm ces nws yuav tsis ua cov pliav, yuav tsis ua tej lub cov pliav loj loj li na. Koj muab coj pleev ces zoo li na, cov tshuaj tsob no na, zoo li no ntag tsob tshuaj no na. Ntawm no nyob tom hav zoov nws zoo nkauj li no. Cov tshuaj ces zoo no na. Yog tias nyob tom tiaj teb yus ua no ces koj muab nws luaj ces thaum nws tuaj ces cov nplooj mos mos ntawm no na, cov nplooj mos mos qhov ntawm no nws tuaj ces nws liab liab os, nws muaj ob yam na, ib yam ntsuab ntsuab ib yam liab liab os. Cov nplooj mos mos ces liab liab ntag. Thaum kuv muaj ib tug noob xais na, thaum ntawd tseem tua tua phom thiab ces nws kib cov tshuaj phom ces nws muab cov tshuaj phom ua kub tag nrho nws lub ntsej muag tib si. Ces peb hu mus rau peb tus phauj ces peb tus phauj tias yog li ntawd ces coj mus rau tus phauj kho no yom. Ces mus txog ces tus phauj muab cov no coj tso rau thiab, mus txog ces tus phauj muab cov no coj los de li no. De tau no ces yog tias koj muaj sij hawm no ces koj coj mus ziab yom. Coj mus ziab kom qhuav qhuav ces koj muab mov ua mov mos mos ces koj muab coj los tso ib qho dej me me ces nws ua kua ces koj muab cov kua ntawd coj los tub los coj pleev rau ntawm lub qhov nqaij uas kub hnyiab ntawd na. Yog tias koj maj siv heev lawm no ces koj thiaj tham ziab los tau. Koj muab coj los txhiab, coj txhiab hluav taws los yog coj los tsoo mos mos na, coj los tsoo mos mos ces koj mus muab ib qho dej kom nws ua kua coj los tub tub ntawm koj tus tiv tes coj los so so lub qhov nqaij ntawd ces zoo li xwb. Kuv tus noob mus siv ces lawv muab cov tshuaj no ces xya hnub ces tus noob rov qab los ces lub qhov nqaij twb zoo rov qab tas lawm. Ho nws lub ntsej muag ces zoo ib yam li thaum uas tsis tau kub hnyiab li na. Tsob tshuaj no ib tsob zoo kawg nkaus na, yog tias leej twg ho muaj tej tub tej ntxhais tej tub tej kiv los yog tej phooj ywg li ho muaj li qhov kuv hais no los nej ho coj mus siv rau nej cov phooj cov ywg na. Tsob no zoo kawg nkaus li os. Tsob no tshuaj ntsuab na, tsob no na tshuaj ntsuab zoo, tib neeg kub hnyiab na. Cov no yog cov ntsuab na, cov no na. Cov no cov ntsuab ces daim nplooj ces nws du du li no na. Ho cov liab no ces hauv tom lub ntug no ces nws muaj tej ntse tej ntse me me aiv zuag zuag na. Cov liab no, cov no cov ntsuab ces daim nplooj ces du diav li no. No na, yog tias leej twg ho muaj tej txheeb tej ze toob kas no los nej kuj qhia txog rau nej tej phooj tej ywg thiab tej txheeb tej ze ntawd tau coj mus siv. Yog hais tias ho tsis paub los ho hu xov tooj los yog tias sau ntawv nrog kuv los kuv mam qhia kuj tau. Tsis paub tias nyob nej zej nej zos mej muab hu li cas tab sis peb tsis paub. Kuv tsis paub tias tsob no yog lawv muab hu li cas, kuv tsuas paub tias zoo tshuaj xwb kuv coj tuaj qhia rau nej na. Yog tias leej twg toob kas siv no los kuj coj mus siv na. Yog tias pab share coj mus rau nej tej phooj tej ywg thiab tej tus neeg uas nej tsis paub nws ho toob kas siv no los nws ho tau coj mus siv xaim rau nws tsev neeg na ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm thaum nws hlav ces nws liab liab li no tsob no na. Tsob ntoo mas loj kawg nkaus li, muaj tej tsob na, tej tsob ces loj ib yam tsob ntawd, loj ib yam tsob ntawd ces siab siab sab ua li os. Tab sis tsob no tseem me me aiv li no, cov ntoo na, ua cov loj ces loj ib yam tsob ntawd siab saum ua li os tsob ntoo na. Leej twg nkag los pom thiab yog tias nyiam txog kuv tshooj YouTube ntawm no thiab ces pab tib tas los yog tias share mus rau lwm leej lwm tus tau pom thiab rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws thiaj tau coj mus siv txhawb nqa rau lawv tej tub tej nyuag rau lawv yav tom ntej nawb. Es peb mam sib ntsib rau lwm zaj video los tias lwm yam tshuaj tso ntxiv.